Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 23 tarík Ogost 2026. Roibaror hóborot onorá bekkúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi, Mog Bormar zalani, 60 Rohingyar perecan. Rohingya repatriationor uore Bangladecor armir perecan. Rohingyar gura gura fuain házonot mazé Rohingyar perecan. Mog bagir order, doriyat mas maitto no zaibar. Aijjar hóboror tofsir. 2016 de 17 salot Bormar zalem hókumot ókkole mozlum Rohingya ókkolor uore genocide de kotole am salaiyóne Rohingya ókkolore Arkan State ottún bair gorí diyé de híyanor fúañti 2024ot mazé Bormar ziín niki zalem Mog asé híninor torfóttún, zibá niki Arkan Army asé híninor torfóttún Rohingyar uore dui nomboror zulum ókkol salai Rohingyar uore aij foijjonto genocide de héilla kotole am salat asé de hénanot mazé Rohingya ókkol beca beci perecanot asé de hénanor fúañti. Ar ekonor thaimot mazé military councilor torfóttún 2024ot ziín niki Mog hátiyar dóijje de dhái e Arkan Army asé híninor torfóttún héilla Arkanore kobzat loi félail de military councilor torfóttún. Ekonor thaimot military councile héilla Arkan Armyr torfóttún wafes loibolla buli beca beci kucíc gorédde híyanor fúañti. Ekonor thaimot 60ore Mog hátiyar dóijje de dháiyor torfóttún Bormar zalem hókumot ókkole kobzat loi félaiyé de híyanor fúañti 60ot mazé ziín niki Rakhine de Rohingya ókkol asé híninor uore zulum ókkol beca beci solonor fúañti ekonor thaimot mazé Rohingyar uore specially beca beci zulum ókkol salai zadde, hás goríyone dórmo forok goríyone ekonor thaimot Rohingya ókkol beca beci perecanot asé de hénanor fúañti Rohingyar youth maiyafuain edde morotfuain ókkolore military councilor sáñt di zaibolla buli military councilor torfóttún beca beci order ókkol goijjé de híninore Rohingyar torfóttún no manedde óite gile beca beci zulum ókkol gorí zadde hénanor fúañti. Ar ekonor thaimot military councilor torfóttún hás goríyone 60ot mazé hókumot salai zadde héçe bútore Rohingyar youth maiyafuain edde morotfuain ókkol sáñt di no zadde óite gile hítarar familyr uore edde Rohingyar youth maiyafuain edde morotfuaindor uore zulum ókkol beca beci salai zadde hénanor fúañti. 60ot ziín niki Rohingya ókkol asé híninor torfóttún insaniyotor hókor dhái Fortify Rights or edde humanitarian organization edde ar international organization ókkolor uore beca beci report ókkol zanai zaileyó hás gorí Rohingyar honó bisar gorí no zadde hénanolla buli Rohingya ókkol ziín niki 60ot mazé asé híninor torfóttún beca beci perecani zahér goijjé de híyanor fúañti one. Ar ekonor thaimot mazé Rohingyalla buli beca beci duar aros goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Yían óilde 60 report. Bangladesh Nationalist Party, BNP r chairman Mister Tarique Rahman, zibá niki Bangladecor Prime Minister asé híbar hókumotor ziín niki army ókkol asé híninor torfóttún ekonor thaimot mazé mozlum Rohingya ókkol Bangladesh Cox's Bazar eriyat edde Noakhali Bhasan Char eriyat mazé toitta sahara loiyé de héçe bútore 9 bosór foijjonto ói zargói de hénanolla buli ar Rohingya ókkol nizor decót zai no faredde hénanot mazé Bangladecor armyr torfóttún beca beci perecani zahér goijjé de hénanor fúañti. Ar ekonor thaimot mazé Rohingya refugee repatriationor babote ziyán niki mocuwara soledde asé hénan sustainable óibolla buli, motolob Rohingya ókkol héilla decót mazé zadde óite gile Rohingya ókkolor citizenship loiyóne edde rights loiyóne zaibolla buli Bangladecor armyr torfóttún sára duniyare aros goijjé de hénanor fúañti. Ar Rohingya ókkol zodi se Arkan Stateor bútore loi zaibolla buli kucíc gorédde óite gile ar foila cúrut mazé Arkan Stateore héilla cántir torof aníbolla buli Bangladecor armyr torfóttún sára duniyare beca beci aros goijjé de hénanor fúañti. Ar ekonor thaimot mazé Rohingya ókkol ziín niki Bangladesh Cox's Bazar eriyat edde Noakhali Bhasan Char eriyat mazé refugee campot mazé toitta sahara loiyé de Rohingya ókkolore zeddúr niki service ókkol lagito de asé héddúr no fadde hénanot mazé Bangladecor armyr torfóttún beca beci perecani zahér gorí zadde hénanor fúañti. Ar ekonor thaimot mazé Global Rohingya Forum, GRF USA r president Mister Ayufor torfóttún Bangladecor armyr torfóttún Rohingya ókkololla buli awaz tuli giyé de hénanolla de Rohingya ókkololla báfa sinta gorí zadde hénanolla buli beca beci cúkuriya zanai buliyó report mutafek zana giyé. Yían óilde Bangladesh refugee report. Mozlum Rohingyar gura gura fuain ókkol dinottún dine Rohingyar kempottún hári zargoi de hénanot made ar beca beci kidnaparor hátot foronor zoriya Rohingyar torfóttún 4-5 lak foijjonto thiañ foicá háronor baade yó nizor fuaware zane tuwai no fade hénanolla buli ekonor thaimot made Rohingyar torfóttún beca beci perecani zaher gori aile yó hás gori ekonor thaimot Rohingyar gura gura fuain ókkolore eskul, madarasa, hefzohanat made di foronanot dá nizor baf ma ókkolor torfóttún beca beci dhor goli giyé de hénanot made Rohingyar gura gura fuain ókkol hás gori eskulot zaibar cót ar héndilla aibar cót ar oinno oinno haze hormo zaibolla bairot dóite gile beca beci kidnaparor hátot foredde híyanor fúañti ar beca beci hári zargoi de hénanot made Rohingyar torfóttún beca beci perecani zaher gori zadde hénanor fúañti. Ar gelde 4 mac mula uggúa fola fua, zar nam niki Anuar Sadek, bafor nam Dil Muhammod, ar táke de fuaba C Block, Camp 5, Kutupalong eriyat made. Hás gori one ekonor thaimot fuaba óilde fol, hás gori beca beci thaim foijjonto lamba thaim hári giyé de hénanot made ekonor thaimot made baf mar torfóttún dure dare tuaito zai no faredde hénanor fúañti. Ar ekonor thaimot made Rohingyar kempot edde ar Bangladecor ze hono eriyat made e fuaware dekedde óite gile nizor baf mar loi one kontak gori one nizor fuaware dibolla buli sára Bangladecor Rohingyar edde Bangladecor manúic ókkolore beca beci aros goijjé de hénanor fúañti. Hás gori nizor fuaba fol de hénanot made ar héndilla ekonor thaimot tuwai no fadde hénanot baf mar torfóttún GRF USA r midiyar thimore beca beci perecani zaher gori aiccé de híyanor fúañti. GRF USA r midiyar thimor aros Rohingya ókkol zedún asé hédunore ar hás gori one Bangladecor zin niki báiyain ókkol asé híninore beca beci aros e fuaware zeddurot deke héddurot made baf mar loi one kontak gori one nizor fuaware gosái dibolla buli beca beci aros roilo. Yián óilde Bangladesh Refugee Report. 2024ot made Mog hátiyar dóijje de dhai zibá niki zalem Mog bagi asé híninor torfóttún 2024ot Arkan State ore kobza gori ekonor thaimot made cúdu Arkan State noi ar doijjat made uddá hókumot salaibolla buli beca beci kucíc goredde hénanor fúañti. Ar Arkan State or ziyán niki doijja asé hénanot made Bangladec edde ar Bormar border loi one doijja ziyán niki asé hénanot Bangladecor pablik edde ar Rohingya ókkol mas maitto zadde óite gile nizor fuain sáindor edde nizor femilire salaibolla buli beca beci hocto gori one mas maitto zadde óite gile Mog bagir hátot made gereftar ói zargoi de hínine beca beci cásti ókkol hádde híyanor fúañti. Ar ekonor thaimot made zin niki zalem Mog bagi ókkol asé híninor torfóttún doijjat made mas maitto no zaibolla buli Bangladecor pablik ókkolore edde ar Rohingya ókkolore beca beci order goijjé de hénanot made ar héndilla order hénanore no maniyare zodi se Rohingya edde Bangali ókkol héndilla mas maitto zadde óite gile Mog bagir hátot foijje de óite gile hítarar uore doromoro action loi zaibo hoine Mog bagir torfóttún announcement goijjé de híyanor fúañti. Ar ekonor thaimot made kessú Rohingya ókkol ar kessú Bangali ókkol zodi se mas maitto zadde óite gile héndilla beca beci zulumot foribo de hénanolla buli GRF USA r midiyar thimor torfóttún Bangladecor pablik edde ar zin niki Rohingya ókkol mas maitto zade asé hítarare beca beci aros roilo hás gori one héndilla mas maitto zadde óite gile Mog bagir hátot made beca beci doromoro cásti hái za foribo de hénanolla buli. Yián óilde Bangladesh Arkan Report. GRF USA r Rohingyar Daily News ore soya ar fúnoyare dilor bútottún cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gori diyone, channel ot made notun óiye de óite gile subscribe gori diyone, bell icon ot sebi diyone face tákiban buli aca gorir. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.